Consul di Inglatera a pone disponibel na VNO un registro di kondolensia pa esnan ku ta deseá di manda palabranan di kondolensia i forsa na famia real ku e pèrdida di Su Mahestat Reina Elisabeth Segundo. Den oranan di mainta, Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes, Minister Xiomara Maduro, Minister Endy Croes huntu ku Parlamentario Ricky Hoek a tuma e oportunidat pa firma e registro den kual Gobièrnu di Aruba a ekspresá palabranan di profundo kondolensia na famia real di Inglatera i demas paisnan den e Reino Uní. Prome Minister a ekspresá ku Reino Uní i paisnan rònt mundu a lamentá e pèrdida di Reina Elisabeth Segundo. Ta ku hopi tristesa nos a risibí e notisia di fayesimentu di Reina Elisabeth di Inglatera. Den nòmber di Gobièrnu di Aruba, den nòmber di e pueblo di Aruba, awe nos a bin pa firma e registro di kondolensia pa asina nos por ekspresá nos palabranan di kondolensia na Rei Charles, na tur e miembronan di e famia real i na tur e siudadanonan di Reino Uní. Reina Elisabeth tawata ta un inspirashon pa nos tur, mi ta kere pa hopi hende rònt di mundu. E tawata tin un karakter hopi fuerte, hopi resiliente, e tawata tin un amor enorme pa su pais i e tawata tin un sentimiento di kompromiso pa ku su tareanan. Nos lo haya su falta. Ku Reina Elisabeth sosegá na pas. E frakshon di mep den Parlamento tambe mustra respèt i ekspresá palabranan di profundo kondolensia. Den nòmber di frakshon di mep nos ta manda kondolensia i palabranan di forsa na famia di Kas Real, Su Mahestat Rei Charles Tres, na famia real, na tur su siudadanonan na United Kingdom, na tur personanan ku a stima Reina Elisabeth asina hopi. Un símbolo di forsa, determinashon ku a traha 70 aña largu na bienestar di Inglatera i tambe di Commonwealth i tambe a mustra mundu un forsa indudable pa traha na bienestar di komunidat humano. Den nòmber di frakshon di mep, un biaha mas nos sinsero kondolensia i ku Reina Elisabeth dos sosega na pas. Aldrich Werleman, Telenoticia.